Lalelani, sukumani, vulani, ebese seniyalilalela. Mina-ke dokotela wemagama sengikhona. Mina mfundisi wempilo sengikhona. Mina nesi lojova abantu basetinhlungwini ngibaphilise noma sebasekujabuleni. Mina-ke muntu lolawula kuphila kwakho sengikhona. Philani ngala magama lenginika wona. Baningi lasabaphilisile lamaphilisi lawo empilo. Akusiwe kukuphilisa kwenyama. Ngabuya ngitsini ngoba kuphila konke umphefumulo kusho kuphilwa kwenyama. Kodwa ukugula kwenyama kusho kufa komphefumulo. Cha. Munye fana mko eSwatini. Happy World Poetry Day. Fana mko kuhamba longafuthi naseTeko.